Drown ni at rhan uchaf prif gylch, at yr adran A, lle maen nhw'n gysurus iawn yn ystod heddi. Dyna'i cartre am y dydd, yr Ebolesu ar adfarch dyflwydd ddod. Ac ych chi'n gweld Judith Reid o Hwlffordd sy'n beirniadu yr adran A yr wythnos hon. Ac ar hyn o bryd yn cael golwg ar Nant Fforchog Blw Felicia o'r march Centennial Ramos a'r gaseg Bedolfa Angelina. Ie, tad y ceffyl yma wedi fagu yn yr iseldiroedd fel mae'n digwydd heledd. A mae'r frydfa yma yn reit enwog o ran yr ceffyl yma wedi magu sydd wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy. Felly dwi'n siŵr fydd y ceffyl yma un dydd yn mynd ymlaen i gysadlu dan gyfrwy. A poblogrwydd yr adran A fel bryd, beth sy'n gyfrifol amdano fe? Achos wyt ti, dyma dy ddeleiti i'r adran A. Ie, mae'r bryd yn ddileit mawr fi. Hefyd hanes y bryd, heledd. Felly, ni wedi bod yn ffodus iawn gyda'r bryd. Mae'r bryd wedi bod yng Nghymru ers blynydde maith. Pan ddath y Rhufeiniad draw, mi welon nhw'r merlod fel ceffyl oedd yn chwym iawn. A mi nath Julius Caesar mynd ar rhai o'r ceffylau yma nôl gyda fe i rifen. A croesi nhw gyda'i ceffylau hunan oherwydd o'n nhw'n chwym iawn, o'n nhw'n gryf iawn, a nhw'n medru troi corneli'n gyflym iawn. Oedd yn ddeniadol iawn iddo fe gyfer tynnu certi. Yn anffodus, oedd yn mynd fel i gyd i'r bryd oherwydd pan ddath Harri'r Wythfed i'r rym. Mi benderfynodd ei waredu llawer o'r ceffylau hynny oedd o dan 14.3 llaw. Ac oherwydd hynny, mi gafodd llawer o'r merlod yma i dinistrio, i lladd. Ond yn ffodus iawn, mi ath llawer ohonyn nhw i fyny'r mynyddau. Felly oedd Harri'r Wythfed yn mynd yn gwybod bod nhw i gael yng Nghymru. Felly wnaethon nhw cario ymlaen i fyw ar y mynyddau yng Nghymru mewn llefydd anghysbell i hwnt. Ac wedyn ar ôl i Harri'r Wythfed wedyn orffen mi ddath y Frenhines Elizabeth a penderfynu reit na digon ar y ddeddf na. Ac wedyn mi ddath y cyffylau yma nôl lawr i'r iseldiroedd, y tir isel, ac mae'r dyleit wedyn wedi tyfu ar draws y byd wrth gwrs. Dangos dycnwch ag ysbryd y ferlen, yn dwi gyda'r adran A gan gofio'r hanes. Ie, maen nhw wedi cael amserau caled iawn, mae rhai cymaddau. Maen nhw wedi gorfod byw ar y mynyddau hynny, lle oedd na ddim llawer o fwyd iddyn nhw. Mi oedd y modau byw ddim yn ddelfrydol, mi oedd y tywydd yn ei herbyn nhw. Dim llawer o fwyd fel nes i sôn, ond y ffaith maen nhw wedi medru goresgyn hynny yn dangos bod nhw'n fryd caled iawn, ac yn fryd fydd yn medru goresgyn llawer yn y dyfodol hefyd, fyddwn ni'n dweud, oherwydd gyda llawer o'r brydiau eraill heledd, fel yr helferch, mae angen lot o fwyd arnyn nhw, ti'n gwybod, sy'n mynd i gosti lot o arian. Gyda'r adran A, bron lle dweud bod nhw'n byw ar fresh air. Bron yn hyd yn gynhaliol. Ie, mae'n rhan o'i hanes nhw. Y ffaith bod nhw wedi byw ar y mynyddau hynny, mae'n rhan o'i gwneuthuriad nhw erbyn hyn. Mae'n rhan o geneteg y Merlin Cymreig. A hwnnw wedyn ni yn rhan o'r apeli tŷ fel bryd. Ie, yn sicr. Mae'r hanes yn ddiddorol, ond hefyd mae'n ddyleit yn perthyn i'r bryd ei hunan, y ceffyl ei hunan, y ffaith bod yna natur ffein iawn i'r ceffylau yma. Maen nhw'n sicr iawn gyda'i symudiad, gyda'r ffordd maen nhw'n symud a'i rhoi trad, sy'n gwneud nhw'n ddelfrydol fel ceffylau marchogaeth i blant. I natur nhw a'r ffaith bod nhw'n medru symud mor sicr a mor ddiogel. Tipyn o hanes. Ni'n gweld nawr bod nhw'n cael eu galw. Mae yna drefen. Dyma fel mae'n edrych ar hyn o bryd. Ie, wir. Dwi'n meddwl mai Stuart Franklin yw perchennog yr un ar y brig, Sarem Rosabella. Adam Fletcher yn arddangos ar ran Stuart a Anne Franklin. Heniarth Quennell yw'r tad. Wel, Heniarth, mae gyda ni Richard Miller yn beirniadu'r adran B, fe sydd wedi magu tad yr Eboles yma. Ond wrth gwrs mae hynny'n hollol iawn oherwydd beirniadu'r adran B. Mae Richard yn gwneud heddi. Ond yn cysadlu yn yr adran A, mae gyda ni Heniarth Quennell y tad a Sarem Rosamunde y fam a Sarem Rosabella sydd ar y brig. Dyma ni. Dyma ni yn edrych ar yr ail, ie. Ie. Mae'n tynnu nhw fewn yn gyflym iawn erbyn hyn. A'r gobeith yw wrth gwrs
i'r un sy'n ar y brig na fydd y drefen mewn newid. Dyna ni felly o cyfer y iaith, gyda'i hynny yn dosbarth ar ymwelesi'r Cofiau Cymreig. Sioe o'r Constitution, drwy'r gwneud prawdau, y lot o'r Stad y Ffôr, Adfarch a'r Sioe. Pwy sy'n... Yr un eto, ie. Wrth i ni edrych ar yr adran A, yr ebolesi ar adferch dyflwydd ddod, mae'r gwobrau yn cael ei rhoi gan y beirniad Judith Reid o Hwlffordd wedi bod yn craffu yn ofalus iawn ar yr 20 o ferlod oedd o'i blaen hi yn y gystadleuaeth yma'r bore yma. Clod ar bri yn mynd i Sarym Rosabella, Stuart Franklin, a'i wraig Ann yw'r perchnogion a Adam Fletcher yn arddangos ar ran teulu'r Franklin. Ail wedyn, mae gennym ni Lottie Stevens, Flyden Perl Las. Enw pert iawn, Heledd? Ydy. Y perchenog Lottie Stevens a Katie Parry o Benuwch yng Ngheredigion yn arddangos. Mae angen tipyn o ddychymyg i fydyddio'r merlod mewn dos. Rhyfedd iawn, Philadelphia yw'r fam, Perl Las yw'r Eboles yma, felly fod yna mae'r caws yn gryf iawn yn enw'r cyffyle yma yn diwe. Ydy. Ond Flyden Llew yw'r tad wrth gwrs, a Dukesil Philadelphia y fam. Ydy'n adran gref iawn. 6 ar 20 wedi cofrestru ag 20 wedi dod yma ar y dydd ac yn drydydd Thistledown Flojo. Sandy Anderson, ni'n wedi sôn am Sandy yn gynharach. Thistledown Esteem y tad a Thistledown Jess Ennis y fam. Colin Tibby yn cynhyrchu'r ceffyl yma ar ran y perchenog Sandy Anderson. A Jess yn arddangos y ceffyl. Sarym. Stewart, ie. Llongyfarchiadau mawr iawn i Sarym Rosabella. Yn eiddo i Stewart ac Ann Franklin ac Adam Fletcher wrth i fodd yn cael y cyfle i ddangos yr un a ddath i'r brig. Llongyfarchiadau gwresog i Sarym Rosabella.